爸，系啊，我哋烧酒咧，你都想饮酒啊？啊，我俾你饮酒，我得一车两饮酒，好唔好？两个人，嗯，好嘛？好，好。爸爸，你好吗？你食多啲。Simak video selanjutnya. Saya setelah minum kali ini kita minum soju. Oh, mama. 没回去妈妈。爸爸，哦，点解？你饮下先啦。又苦又冻。你话饮酒？喺度嗰边有男人嚟。边度有男人啊？嚟好多。Binti. Gitu. Reaksi nenek setelah nyam caw. Hutuh. Binti hutuh. Yang menyap. Yang menyap. Nyap cowa. Nyap cowa. Binti ya lam nyana. Ya meh. Mua. Hah? Mua. Ini kutu mau. Mau thay mtu wa. Nyam tu tam ah. Nyam tu tam. Oh my god.阿姐，所以嗱，搬厨房啊，搬厨房边度啊？啊，再一大桶五个半。边度啊？冇啊，冇啊，冇男人冇乜啊！你真系肉乖啊！你个屋企啊，啊？你黐线啊！哎呀，你个屋企真嘅肉啊！我真嘅睇唔到嘢啊！次次都话又林欣喎，阿婆又阿妹，吓，真系你啊！越嚟越多啊，惨啊！边度啊冇啊？嗯，真嘅冇啊！真嘅，你个屋企又乖啊，我都睇唔到啊！冇啊，冇啊，真嘅冇啊，冇啊，冇啊，真嘅冇啊！我正经嘅冇，真嘅冇啊！系你啊，真嘅肉怪啊！真嘅你个屋企肉怪，不过我睇唔到系你一个睇到噶。嗯，我到而家都睇唔到嗰啲肉怪啊，系你自己一个睇怪啊。嗱，嗰度几多？嗯，系啊，真嘅肉怪啊！你个屋企我真嘅睇唔到嘛。我叫你睇啊，你唔睇？真嘅冇啊，系你啊，真嘅肉怪啊，真嘅你个屋企肉怪。不过我睇唔到系你一个睇到噶。嗯。我到而家都睇唔到嗰啲肉怪啊，系你自己一个睇怪啊。嗱，嗰度几多？嗯，系啊，真嘅肉怪啊，你个屋企我真嘅睇唔到嘛。所以系你一个人睇到，我都睇唔到啊。Dia kayaknya mau membuktikan. Mau membuktikan kayaknya dia. Mau memberi. Kau cong wai lo. Pinggu cong wai ah. Nih lo. Pinggu ah, kau tu yoyat meh, mau ah. Nah. Nih lo kong tau cong kong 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 ah. Ngo kong lo kong ah. Ngo pidi ya lo kong ah, liyo kong lo kong meh. Nih, sai hi. Hai ah, sai hi ah. Tau li kong ya sai hi.
边啲阿伯啊？男人啊？喺边度啊？冇啊，我都听唔到阿伯，冇阿伯。唔系你听噶啊？你摸下，你摸下边啲叫阿伯，边啲叫阿婆？你摸下。诶，整嘢食啦。你摸下，我都唔知啊。啊，几多过嚟啊？咩叫到过嚟？我都睇唔到，嗰啲系玻璃嚟噶，嗰啲系电翻玻璃噶。哦，正食嘢啊！正食咩啫？老鼠啊嘛。总之好食嘅嘢啊，食屎。你爱啊，同佢爱啊。嗯。俾我一个阿婆。哦，正喊到啲头都烂。哎呀，你同佢啊，你唔俾我食嘢，你咁样。嗯试下啦，哎。Yes, cukup sekian videonya. Dan setelah itu kalian simak video selanjutnya gimana reaksi nenek saya untuk melihat video selanjutnya. Nah, dan itu masih ada banyak video lainnya yang dia masih ngocah. Ya, apa nenek? Bobo, liho mah. Au. Di situ dia. Kamu ya? Mui. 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 Mui.